Saluton, caraj spektantoj kaj aŭskultantoj. Mi estas Johann, kaj en ĉi tiu kolumno mi laŭtlegas el mia propra verkaro, kompreneble en Esperanto, la internacia pontlingvo. Altnivela angla aŭ Mary kaj Johnny. Amrakonto en 5 ĉapitroj, prezentita en 10 partoj. Hodiaŭ vi aŭdas la 5. parton. La sekreto. Maria nun evoluigis tian rutinon en samtempa tradukado, ke ŝi tuj rimarkis, kiam ŝi faris eraron, kaj, ekzemple, enfalis al falsa amiko. Vortoj, kiuj estas literumitaj same en ambaŭ lingvoj, sed havas tute malsaman signifon. Sed kial Johnny ŝajnas rimarki tion antaŭ ol ŝi korektis sin? Ĉu li komprenis tiom pli pri la germana lingvo post nur kelkaj tagoj? Aŭ ĉu li eĉ komprenis multe pli, ol li volis konfesi tuj de la komenco? Kion li diris al ŝi en la unua tago? La aliaj nur provis paroli angle al li, ĉar ili supozis, ke li ne komprenas la germanan, aŭ ion similan. Kio se li komprenis ĉion de la komenco? Ĉu ŝi devus koleri kontraŭ li pro tio, ke li metis ŝin en tiajn problemojn? Ŝi neniam lernus paroli angle tiel bone, tiel rapide. Se ŝi ne estus tute konvinkita, ke ŝi helpas Johnny. Aŭ pli ĝuste, ĉar ŝi volis paroli kun li unue, kaj tio estis la sola maniero. Johnny nun fariĝis ŝia plej grava interparolanto, kaj ne vere gravis, kion lingvon ili parolis. Ĝi povas same bone esti la franca. Fakte, ili jam komencis paroli france unu al la alia dum la francaj hejmtaskoj, kaj nur ĉesis, kiam al ŝi mankis la necesa vortprovizo. Johnny verŝajne povis daŭrigi ĝin dum horoj. Same kiel li foje parolis al la franca instruisto, kiu finfine estis tute franca. Ĉiukaze, Maria komencis atenti multe pli pri la momento, kiam Johnny komprenis frazon. Kaj ju pli ŝi atentis, des pli ŝi konkludis, ke Johnny jam tute komprenis la germanan frazon, sed kapablis regi sin tre bone, tiel ke li povis subpreni ridon, precipe en amuzaj situacioj, ĝis la frazo estis tradukita. Maria malkovris la sekreton de Johnny, aŭ almenaŭ parton de ĝi, sed ŝi promesis teni ĝin por si. Tio, tamen, ne malhelpis ŝin malkovri la motivon por ĉi tiu ago, kaj la unua afero, kiu venis al la menso, estis la gepatroj de Johnny, aŭ la persono, kun kiu li loĝis. Sed nenio el tio, Johnny loĝis sola. Ŝajne li ĵus fariĝis 10-jara, aĉetis domon en ilia kvartalo, per kia ajn mono li havis,
cae sentas sin heime tie, kiel oni faras. Li ec dungas domservistinon por teni cion en ordo, por acceti liai nutrajoin, cae foie por cuiri au alporti al li varmain mangiajoin. 10 jara, kiel studento. Sed li ne fanfaronas pri tio. Male, verŝajne neniu scias pri tio, krom ŝi kaj la mastrumistino. Dum Maria pripensis tion, ŝi memoris, ke ŝi havis onklon, kiu laboris en kreditagentejo. Ŝi trovis pretexton por viziti lin, kaj senĝene demandis lin. Diru al mi, onklo Huberto, kion vi fakte faras, kiam la persono aŭ kompanio, pri kio vi bezonas informojn, estas bazite eksterlande, ekzemple en Oksfordo. Estas sufiĉe simple. Tiam ni demandas kreditagentejon, kiu laboras en la regiono. Ili tiam diras al ni, ĉu la homo aŭ firmao estas kredinda, aŭ ion ajn alian interesan. Ĉi tio okazas ambaŭflanke ĉiam. Nun se mi volos scii ion pri studento en Oksfordo, ĉu vi povos facile ekscii? Vi verŝajne volas scii pli ol nur, ĉu li estas kreditinda. Tiu caso, la loka kreditagentejo dungos detektivan agentejon. Ĉi tio estos iom pli multekosta ol simpla pruntopeto. Mi montros al vi kiel fari ilin unufoje. Bone, jen ĉio por hodiaŭ. Daŭrigo sekvas, eble venontan sabaton. Dankon pro via pacienco, kaj ĝis la revido. Kaj ne forgesu, abonu mian kanalon, por ke vi ne maltrafu mian venontan filmeton. Ĝis!